Bezañ meump, bezañ meump an douar, bezañ meump ar mor, bezañ meump ar brezhoneg, bezañ meump an dañsoù hag ar festoù-noz, bezañ meump ar yaouankiz drant, bezañ meump ar furnez, bezañ meump ar vuhez, bezañ meump ar karantez, bezañ meump beg ar vann ha beg ar raz, ha war hon muzelloù blaz an holen glas. Gall a ran lâret da vat eo ar brezhoneg ma langaj kentañ. An hini zo bet silet din gant al lez a vije ret din. Ur yezh dezhi petra domp. Ar red d'ar red Aboae kantvejoù ur yezh livet, blazet c'hwek, kizellet ha karget a spered. Aze 'mañ dalc'h evidon, spered ar yezh. Petra a ra hor yezh en desped d'ar gerioù ha d'ar framm? E spered hag e varzhoniezh. Hor spered stummet gant e vro. E natur hag e dud un dra da pop din dreist da lezennoù, dreist da reolennoù ha lezennañ an amzer. Brezhoneg 'm eus klevet a-viskoazh gant tud ha ne oarint ket galleg. Komzet 'm eus 'nañ 'dal ma oan bihan, 'ba Gêr gant ma zud. Gant un nesañ en-dro da'm. Pa oan deuet da vezañ krennard, tro-dro piavardek, 15 vloaz, em eus santet e oa un dra en ennañ, un dra dianv. Hag e lavare dezhañ en em stagañ a draoù va dudoù kozh. Ar c'han a zo bet an alfe-se evitañ. Un alfe evit mont da vilout ar rummiadoù koshoc'h, evit eseyiñ kompren piv e oant, petra oa o doare da vilout ar bed, o yezh hag ar pezh a gase ar yezh-se. Kanaouennoù, kontadennoù, rimostadelennoù a bep sort, traoù da c'hoarzhin, traoù da soñjal evit pep eur ha pep mare. An deiz, ar bloaz, ar vugaleaj, an amzer deuet. Desket em eus kalz a draoù. Pusuet em eus kompren hom traoù ha douen anezho war bazenn uhelañ an deskadurezh. Evit diskwel e oan ur binvidigezh evit ar bed en e bezh. Daouest d'an dispriz a oa evit hom gourdadoù hag o doare da virout ar bed. Pegen fromus, hein, pegen fromus pezh vez klevet gant an holl dud. D'ar mare-se e oa dalc'het ar Vretoned gant kleñved an dismegañs hag ar vezh. Deskit ur vicher 'vije lavaret din ne rit ket netra gant ar brezhoneg hag ur bern traoù all ouzhpenn. Dre chañs em eus bet an nerzh da dremen a-us da se. Ar c'hleñved-se a zo bev 'barzh spered c'hoazh kalz a dud, amañ da gentañ. Dont a ra soñj din deus un droienn 'm boa bet desket. Grit ho traoù gant ho traoù. Astennit ho treid deus ho liserioù. Grit ho c'hleuzioù gant ho tañvez ha den ne ouio ho toare. Kerzhit gant ho hent ha kaout kred er pezh a rit. Cherret hon eus kalz a voued. Amañ 'ma ar un daol. Cheret hon eus kalz a voued, amañ 'ma àr un daol, 'n em servijet. Graet ho breud gant un traoù-sen, labourat evit klask kompren. Me faota doum e chomey bev hon brezhoneg, lodennoù nann a greskey. Doujañs ha karantez 'renkemp kaout evit dont a-benn d'en treuzkas hag evit reiñ da santañ liv ha blaz hon yer. Ar ret hon eus gwazhiañ war c'houde kantvedoù. Faot a ra deomp diskouez ivez pegen stag omp da hon traoù hag ober tout ar perzh zo dleet evit bout anzavet. Anavet amañ hag kement dasenn Joerbot.